Kaunist keskhommikut kõigile raadiokuulajatele ja kõigile vaatajatele YouTube'is. Täna on stuudios Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, Keskerakonna peasekretär Anne Lööt ja mina saatejuhina Janek Mägi. Ja esimene teema on meil selline vahva, et mina mõtlesin, et rohepööre on Eestis lõppenud. Me võime sõita autoga nii palju, kui me tahame. Ja nüüd selgub, et tegelikult autod, vähemalt uued autod on Eesti teedelt kadunud. Anneli, kuidas sa kodus Võrumaal käid, et jalgrattaga või? Jaa, see on tegelikult päris huvitav nagu vaadata, kuidas näiteks meie rahandusminister selgitab, et miks siis automaksu vaja oli. Ja üheks põhjuseks oli see, et siis vähendada autostumist ja suunata siis inimeste valikuid. Ja teiseks siis, et oleks nii-öelda rohepööre teostatud. Aga sinna ei tule nagu öeldakse A, aga ei öelda B, eks ju, et kui me ütleme, et inimesed võiks vähem autodega sõita või Eestis võiks vähem autosid olla, siis tegelikult kõik inimesed ei ela linnas, kõik inimesed ei ela pealinnas, vaid meil on veel inimesi, kes elavad ka Tallinnast väljapool, kus ei ole ühistransport hästi korraldatud, nii et saab igasse punkti igal ajal, vaid sul on nagu hädavajadus auto ja nüüd automaksust tulenevalt, mis siis selgus, lisaks veel oli see, et Eesti inimeste autopark on vananenud, et väga paljud inimesed olid talvel oma autodega hädas, käivitamisega hädas, vajasid veel täiendavalt kulutusi teha, sest pidi otsima nii-öelda tehnilist tuge ja abi, et autoga üldse liikuda saaks. Nii et sellised poliitilised otsused, mis tehakse lihtsalt mingisugusest emotsioonist või võetakse kuskilt midagi üle, aga teatavasti ei ole automaks ka see, mida Eesti inimesed on valimiste ajal valinud. Ja siis näitabki seda, et tegelikult täna Eesti poliitikutel, kes otsuseid teevad, kes praegu koalitsioonis on, neil ei ole kompetentsust teha otsuseid, mis oleks tegelikult Eesti inimestele vajalikud, mis aitaksid Eesti elu edasi arendada, vaid pärsivad ettevõtlust, pärsivad inimeste igapäevaelus toimetulekut ja toovad tegelikult palju rohkem probleeme, kui tegelikult kasu toovad. No Mihhail, võib-olla on isegi hea, et inimesi uusi autosid eriti ei osta, sellepärast, et kütusehinnad on läinud nii kõrgeks, et sinna paaki nagunii midagi eriti panna ei ole. Kuidas sulle tundub, kas see automaksupoliitika Eestis on õnnestunud? No kui sellest loogikast lähtuda, siis ka toitu ei oleks vaja osta, kuna see on nii kallis. Aga tegelikult me peame tunnistama, et ei olnud mingit erilist ideoloogilist plaani automaksu puhul. Eelkõige oli vaja täita eelarvet ja siis mõeldi välja, et automaks on see tore instrument, millega saab raha juurde. Ja ma arvan, valitsuse ebakompetentsust näitavad just finantstulemused. Kui planeerite 137 miljonit, siis laekus poole võrra vähem ja siis juhtus see, mida me ennustasime algusest peale, et jah, tõepoolest inimesed autosid ei osta, aga ei tule siis ka käibemaks riigile, ehk siis ka sealt tuli kaotus. Rääkimata sellest, et nii nagu me algusest peale ütlesime, automaks on vastuolus põhiseadusega ja kas sellepärast riik osaliselt pidi automaksu tagastama veel 18 miljonit ja üldkokkuvõttes riik midagi ei teeninud, inimesi karistati selle eest, et inimestel on auto olemas ja ka veel ka selline statistika, et maksuvõlglaste arv kasvas 2 korda ja suurem osa nendest on just need inimesed, kes ei suutnud automaksu ära maksta. Ja nüüd paneme kõik need numbrid ja tulemused, tagajärjed kokku ja küsime, milleks seda vaja oli. Ma arvan, et püüti täita riigi eelarvet,
aga automaksu puhul ikkagi ma tuleks veel korra sellele Anneli poolt viidatud põhimõttele, et me üritame kujundada inimeste käitumist. Et kas teie arvates on riik pakkunud autole reaalset alternatiivi, et minu arust maakonnaliinidel vist on sõitmine läinud tasuliseks ja ebamugavamaks. No, pakuti ju välja lausa, eks ju, et ka eakad ja õpilased peaksid maksma hakkama, aga siin ongi nagu selline huvitav olukord, et kui rahandusminister nimetab kriitikat ühes demokraatlikus riigis poliitilise otsuse vastu kriitikat seakisaks ja siis keeratakse see asi kuidagi sujuvalt teisipidi, et meie siin kõik teame väga täpselt, mida me teeme, aga kuna rahvas teeb seakisa, see väljend on täiesti olemas tema Facebooki lehel, et kuna see seakisa tuli, siis tänu sellele tegelikult läks halvasti. Muidu oleks kõik hästi läinud, aga kuna ei oldud lihtsalt nõus, eks ju, et hakati tegema valikuid, kes ostis varem auto ära, kes jättis auto ostmata, need on kõik perekondade jaoks otsused, mis mõjutavad järgmisi otsuseid. Ja need ei ole kuidagi lahus kogu süsteemist. Ja kui nüüd tehakse selline vale poliitiline otsus, mis mõjutab väga palju indiviidi kui ka perekonna, kui ka kogukonna käitumist ja siis nähakse, et see ei tööta, siis sujuvalt öeldakse, et ise olete süüdi. Miks te vingusite, miks te lihtsalt ei neelanud seda niimoodi vaikides alla, ei täitnud nii-öelda korraldusi, mida valitsus andis ja hakkasite tegema siin mingisuguseid imelikke valikuid. Meie otsus oli see, et te enam autodega üldse ei sõida ja kõnnite jala või sõidate kastirattaga, aga võt tõesti, nagu sa ütled, et maainimese jaoks auto mis ainult maainimese jaoks, tegelikult ka linnakeskkonnas, kus ei ole nii tihedalt ühistransporti, kus sul on lapsed vedada, sul on igasugust muud kraami, kola vaja tassida päeva jooksul ühest kohast teise, et need on perekondlikud valikud, mida ei saa suunata nii, kui saa suunata seda, millise autoga keegi sõidab. Tahan, sõidan elektriautoga, aga ei taha, sõidan hoopis diisel- või bensiiniautoga. Et sellist valikut, kui sellist valikut hakkab nüüd riik ette kirjutama, siis see on ikka väga lühikene tee selleks, et tegelikult ei olegi enam üldse mingit vabadust mõelda ja asjadest arvata. Teistes riikides on siiski automaks üsna levinud ja peamine põhjus väidetavalt ongi see, et üritatakse inimeste käitumist suunata, ostavad võimalikult väiksed, vähe saastavamad autod, aga mis oleks siis see Eesti lahendus, et mida tegelikult tuleks teha? Meil on üsna varsti valimised, tõenäoliselt valitsus muutub, mis oleks õige poliitika, Mihhail? No, teistes riikides on olemas ka soodustatud toiduainete käibemaks. Teistes riikides, Lätis, Leedus, Poolas on ka pangamaks, ehk siis võrdlus ei saa kunagi olla lineaarne, et maksusüsteemi tuleb tervikuna käsitleda. Rääkimata sellest, et ükski riik seal, kus muidugi võib-olla ei ole selliseid andekaid rahandusministreid nagu lugupeetud Jürgen Ligi, siis tavaliselt keegi ei kehtesta uut maksu finantskriisi ajal. Välja arvatud võib-olla pangamaks. Ja seega see võrdlus minu arvates ei ole päris korrektne. Ja ma arvan, et see on paljuski ka suhtumise küsimus, kui mitte öelda ideoloogiline küsimus, et kui praegu Anneli tõi välja, et lugupeetud minister regulaarselt annab mõista, et valitsus võib olla eriti edukas ei ole, aga süüdi on rahvas. Vale rahvas, vale käitumine, vale reaktsioon. Ja teises küljest lugupeetud minister veel aastad tagasi ütles Riigikogus, et tegelikult see, kuidas automaks mõjutab inimesi, kuidas saab üks pere automaksuga hakkama, see on kolmandajärguline, mitte teisjärguline, vaid kolmandajärguline asi. Oluline on see, kuidas riik saab hakkama.
kuidas riik saab maksud koguda. Aga ka sellega riik ei saa hakkama. Isegi kui on midagi otsustatud, ka see on probleem, kuna puudub elementaarne analüüs ja analüüsi võime. Seega mulle tundub, et täna rääkida sellest, et ühes riigis on automaks, teises riigis ei ole, et miks meil ei peaks ka olema automaksu. No on automaks, kuhu see on viinud? Ma lihtsalt lisan siia juurde, et see on väga hea nagu märkus, et analüüsivõime, et kui meil on oma riik, aga me teeme kõik nii nagu kõigil teistel, siis milleks meil seda valitsust vaja on? Kopeerime siis kellegi pealt maha ja milleks seda Riigikogu vaja on? Tegelikult ongi ju see, et need inimesed, kes on sinna valitud, need on rahvaesindajad ehk siis poliitikud, kõige enne rahvaesindajad ja nende ülesanne, nende vastutus on analüüsida kõiki võimalikke valikuid, ka neid, mis on tehtud teistes riikides, kuidas see sobib siia meile, meie Eestisse. Ja see ei pruugi olla sugugi niimoodi, et need valikud, mis on tehtud naaberriikides või kuskil kaugemas, siia sobivad. Ja üks kindlasti on automaks, lihtsalt see kontekst on täiesti erinev. Meie geograafiline olukord on erinev, meie maksusüsteem on erinev. Täna on niimoodi, et maksad teenitud raha pealt, nii-öelda palga pealt, aga maksad ka iga järgmise sammu pealt. Selle raha, mis sa kätte saad ja nii kui sa seda välja hakkad andma, maksad jälle ja jälle ja jälle ja see ring on nagu lõputu ja sinna niimoodi kirjutada juurde neid makse ilma selle seakisata, no kuhu me siis jõuame lõpuks, ei olegi mõtet, et käid tööl ja kannad kohe oma palga sinna riigieelarvesse ära. Täiesti uskumatu, aga siit lähme teise riigieelarvelise teema juurde, milleks on siis indekseeritud riigi kulud ja Raul Eamets mainis siin, et võib-olla tuleks pensionite indekseerimine lõpetada, et panna sinna nii-öelda katus peale, et riik saaks otsustada, et kui palju siis ikkagi pensioni tõsta, aga ma arvan, peamine põhjus, miks ta selle välja tõi, oli ikkagi seotud sellega, et see on väga suur kulu riigi jaoks kokkuvõttes. Inimestel on võib-olla tulu väike, aga kokku on meil päris palju inimesi, kes pensioni ja muid toetusi saavad. Kuidas selle indekseerimisega siis ikkagi tegelikult on? Et kas see on õiglane, et meil on riigieelarves väga palju indekseeritud kulusid või on küsimus natukene selles, et tegelikult tuleb riigieelarvet uue ja järgmise valitsuse eest natukene kaitsta, et ta ei teeks selliseid kärpeid, mis on ebameeldivad. Mihhail? No kui üks panga analüütik ütleb, et tegelikult meil on selline olukord, et pensionit ei saa enam indekseerida ja ei peagi indekseerima, siis minu esimene küsimus on, aga miks panga esindaja ei paku meile pangamaksu? See oleks solidaarsuse printsiip. Rääkimata sellest, et täna pangamaks on jälle väga aktuaalne, kuna Euribor kasvab. Euribor kasvab, pangad saavad lisakasumi ja sellest kasumist võiks tõepoolest osaliselt sotsiaalsüsteemi ülal pidada, mis oleks pikemas perspektiivis ka pankade huvides, et oleks kelle käest raha võtta. Nüüd, mulle tundub, et kui me räägime indekseerimisest, siis me räägime pensioni tõusust, et regulaarne pensioni tõus. See ei ole nii. Pensioni indekseerimisega ei kasva. Tänu indekseerimisele pension säilitab enda ostujõudu. Mitte 100%. Ehk siis kui mitte indekseerida, siis tegelikult pensionärid iga aastaga saavad vähem. Summa jääb samaks, aga teadaolevalt koos inflatsiooniga ostujõud langeb.
ehk siis me kodeerime sisse sellega pensionäride vaesustamist, mida me praegu juba niikuinii näeme, et meil ongi Euroopas kõige vaesemad pensionärid. See on päris hirmus, Anneli, mida siis ette võtta? Ei no, sellist analüüsi nagu lugedes tõesti tekibki nagu küsimus, et miks me just alustame meie eakatest, nendest inimestest, kes on oma panuse nagu ühiskonna ehitamisse ja arendamisse nagu andnud ja kuidas me ei näe nagu seda, et miks me täna seda teemat jälle arutame, mis on need sammud, mis on tehtud selleks, et me ei peaks seda teemat arutama, et me ei peaks leidma lisavahendeid, et riigieelarvet kuidagi jälle täita. Ja need otsused, mis on valesti tehtud, on ju tehtud teises kohas. Me räägime Air Balticust, me räägime sellest, et meil on demograafiline kriis, meil on juba mitmendat aastat majanduslangus ja opositsiooni poole poolt, Keskerakonna poolt me oleme pidevalt pakkunud välja erinevaid võimalusi, sealhulgas pangamaks, toiduainete käibemaksu langetamine, mitte ükskord esitatud eelnõud, mitu korda on meie Riigikogu fraktsioon neid eelnõusid esitanud ja mis tuleb välja täpselt nii nagu ka selle sama automaksuga. Meil ongi õigus, meil ongi olnud õigus, eks ju, ja nüüd hakkab jälle järgmine ring pihta. Keskerakond on alati olnud see, kes on seisnud pensioni. Me oleme tõstnud pensioni selleks, et ka see indekseerimine oleks suurema võimendusega, sest kui pensioni summa on kogu aeg sama, siis indekseerimine küll natukene võib-olla hoiab seda taset samal tasemel, mis ta on, eks, aga ta ei anna nii-öelda võimendust juurde, eks. Aga Keskerakond on olnud see, kes on ka pensioni tõstnud selleks, et indekseerimine annaks siis tugevama tõusu veel kord juurde. Nii et selles osas ma arvan, et see selline analüüs ühiskonda välja anda ja nüüd kõik arutavad on väga poolik samm ja selles mõttes ikkagi küüntega enda poole, et miks me ei räägi tõesti pangamaksust, miks me siis ei räägi näiteks riigiametnike palkadest, sealhulgas Riigikogu poliitikute palkadest, et see näitab sedagi, et kuskil on see valijasektor, kes kindlasti on alati siis praeguse valitsuse poolel ja neid me ei puutu, eks ju, aga need valijad, kes võib-olla toetavad teistsugust poliitikat, neid võime kärpida ja nende sissetulekut üle võime siin avalikku debatti pidada küll. Nii et ma arvan, et see on väga lühinägelik samm, seda kindlasti ei tohi poliitikas lubada nüüd tõsiseks aruteluks, et loomulikult kõik võivad igasuguseid ettepanekuid teha, aga poliitikute roll on siiski seda tasakaalu ühiskonnas hoida ja väärtustada neid inimesi, kes on oma panuse andnud ja vaadata tegelikult nendesse kohtadesse, kus on valesid otsuseid tehtud, sest et kui meil ikkagi lapsi juurde ei sünni, siis ilmselgelt meie siin täna kõik oleme need, kes oma pensionite peale peavad nagu selles mõttes mõtlema, et kuidas üldse, eks ju, aga need, kes täna juba pensionärid on selles süsteemis oma panuse andnud, siis nende pealt siin mingeid kärpeid arutada on täiesti lugupidamatu ja vastutustundetu. No mul tekib, Anneli, sinu jutu peale küsimus, et võib-olla peaks hoopis pensioneid tõstma, mitte ainult indekseerimise tulemusena, vaid korrigeerima veel seda, aga sellist võimalust vist lähiaastatel kuskilt ei paista. Või Mihhail arvad, et on mingisugused valemid olemas, kuidas seda saaks teha? No ma arvan, iga poliitik tahaks lubada, et tuleme võimule, kohe tõstame, eriti kui poliitik on opositsioonis. Aga ma arvan, täna üldse midagi lubada ei oleks vastutustundlik. Et ma kardan, et me päriselt ei kujuta endale ette, mis seisus on riigi finantssüsteem. Seega mina täna ei hakkaks väga palju lubama. Aga selge on see, et pensionide indekseerimine on absoluutne miinimum.
Loomulikult pensionisüsteem sõltub maksumaksjade arvust ja selles mõttes me ju võime pensioni kärpida inimestele, aga kui demograafiline probleem ei leia lahendust, siis varsti ei ole kellelegi neid pensioneid maksta. Ja inimene on peamine majanduse ressurss, eks kui meil inimesi juurde ei tule, siis mitte ainult pensionisüsteemi, vaid riiki ülal pidada ei ole võimalik ja see on mitte lihtsalt suur probleem, see on operatiivne probleem, millega tuleb nagu tegeleda. Nüüd ka mina arvan, et see kõlab nagu küüniliselt, et ühest küljest me räägime suurtest projektidest, räägime sellest uhkelt, kuidas me tõstame kaitsekulud, aga samas me näeme, et raha on suur, aga me ei oska seda õigel viisil ära kasutada ja kahjuks näideid selleks on väga palju. Me uhkusega räägime sellest, kuidas me ehitame sajandi projekti Rail Baltic, aga tegelikult näeme, et see on lihtsalt raha põletamine ja mitte ainult investeeringute kontekstis, et see projekt on tänaseks juba 3 korda kallim kui see summa, mida esialgu planeeriti, on tegelikult ainult üks väike osa sellest probleemist. Teine osa seisneb selles, et me ei tea, millal ja kas kunagi seda valmis tehakse ja see omakorda tähendab, et hind kasvab veel, see raha põletamine jätkub ja kui see isegi kunagi on valmis, siis täna isegi keegi ei oska teha prognoosi, kui palju läheb maksma ülalpidamine. Et me ehitame monstrumi, mida me kavatsame ülal pidada selleks, et pensionärile öelda, et aga teid riik ülal pidada ei kavatse. No siin me ei tea ka, Mihhail, et kuhu see rong sõitma hakkab. Et ka see on päris keeruline, sest ma saan aru, et Eesti piiril see raudtee lõpeb. No selles mõttes ma arvan, et Rail Baltic koos automaksuga on selline riigi rahva tervise projekt. Et alternatiivi ei paku, käi jala. Ja Rail Baltic on, ma arvan, selle projekti kõige olulisem osa. Vaata, kui on ehitatud raudtee Tallinn-Häädemeeste, aga selleks, et sa kuskile pääseksid, et kus inimesed elavad ja midagi toimub, sa pead 20 kilomeetrit kõndima. Et lähed rongist välja, kuskil põllul, infrat seal ei ole, see ei ole lihtsalt selle projekti osa. Aga õhk on värske. Ja siis 20 kilomeetrit tipa-tapa ja räägitakse, et peaks olema miinimum 10 000 sammu, 20 kilomeetrit on palju rohkem. Selles mõttes ma arvan, et see tervise projekti kontekstis kõik need otsused on väga head. Sellise iroonilise võtmega sellised raskemad teemad lõpetame. Ma lihtsalt räägin siia loo elust enesest, et kus tegelikult meie inimesed elavad, et mul oli üks rahvakohtumine Antslas ja ütlesin ühele prouale, et ma viin sind koju, et meil on üks tee minna. Ja siis me sõitsime jälle, siis ta ütles mulle, muidugi vestlus meil käis Võru murrakus ja siukse väga vürtsikalt, aga siis ta ütles, et pea nüüd siin kinni, et siit ma lähen jala, et siit on mul ainult 7 kilomeetrit minna. Mina tundsin ennast kuidagi väga imelikult, ma ütlesin, et ei, et ma viin sind ikka nagu koju. Ei, peata kinni, ma lähen siit 7 kilomeetrit, ma kõnnisin iga päev jala, et see ei ole üldse probleem. Ja ta oli eakas proua, et ma tahan lihtsalt öelda, et need reaalsused, kus inimesed elavad, on väga erinevad, aga loomulikult poliitilised otsused on sellest reaalsusest veel väga-väga kaugel, sest et tõesti Tallinn-Häädemeeste on see, mida me tegelikult kõik teiste poliitiliste otsustega
peame nüüd kinni hakkama maksma ja seda mitte 1 aasta, vaid aastakümneid ja ma olen kindel, et me varsti saame lugeda suuri reklaame sellest, kui õige otsus see on ja kui valitsus peaks muutuma, siis näidatakse selle valitsuse peale, et teie ei saa hakkama, meil oli kõik, no ma kõik paigas. Ma arvan, et ei peaks muutuma, vaid ta muutub niikuinii. Et isegi kui mõned praegused koalitsioonipartnerid peaks mingil moel jätkama, aga kõigepealt ma tahan sulle palju õnne sünnipäevaks soovida. Sul oli värskelt sünnipäev, aga nüüd meie järgmine teema on väga positiivne. Ma saan sulle veel kord õnne soovida, kuna sa oled ema. Kohe tuleb emadepäev. Mida sa emadepäevaks ootad? Jah, ma arvan, et mida emad ootavad emadepäevaks ongi see, et ühiskond märkaks tegelikult seda panust. Et kui lõpeb üks päev, kui lõpeb tööpäev, siis algab teine. Ja tegelikult emaks olemine on ju vastutus sellest hetkest, kui sa emaks saad, kuni selle hetkeni, kui sa siin ilmas oled. Ja eeldada, et naine oma elus suudab kanda kõiki koormaid võrdselt, on väga küüniline ja võib-olla mingis teises süsteemis tulnud, mis tegelikult meid siiski täna edasi saadab. Ja mina julgustan küll kõiki noori naisi, kes kuulevad seda ühiskonna juttu, kuidas on vaja teha kõigepealt seda ja 3. ja 4. ja jõuda kuhugi ja siis kindlustada ja nii edasi, siis ma loodan, et see ühiskond ei ole enam pikalt selline, mis ei tõsta esile noort naist, kes lihtsalt tahab olla ema. Ja kes tahabki lihtsalt olla kodus ja panustada selleks, et tema lastest kasvaksid täisväärtuslikud kodanikud ja ka eelkõige õnnelikud ja ennast tundvad inimesed. Sest me peame tunnistama seda, et kui naised on areenil, siis ei ole alati lapsed need, kes on sama rõõmsad kui need naised, kes naeratavad kuskil ekraani taga. Mihhail, ma tean, et sa oled korduvalt avalikult oma emast rääkinud, see on olnud sulle väga oluline teema. Mis sinu sõnum emadepäevaks on? Mulle meeldib juutide vanasõna, et Jumal on igal pool ja alati, aga ikkagi igale poole ta ei jõua ja just sellepärast emad on loodud. Selleks, et Jumal igale poole jõuaks. Ja ma arvan, et emade rolli ei ole võimalik üle hinnata. Aga see on muidugi ka iga inimese puhul väga personaalne lugu. Ja mina olen see õnnelik inimene, kelle jaoks ema oli loomulikult kõige lähedasem inimene, aga ka samas ka õpetaja ja eeskuju ja sõber. Ja ma arvan, et me täna võib-olla oleme liiga uhked selle üle, et elame progressiivses ühiskonnas, kus edu, suured eesmärgid on palju olulisemad kui kõik muu. Ja juhtus nii, et elu meile näitab, et kui iga inimene ühiskonnas, riigis tegeleb piltlikult öeldes enda karjääriga ja see on kõige tähtsam, siis riik tervikuna ei arene, sest isiklik elu, pereelu ei ole võib-olla alati prioriteedis ja ka lapsed ei tule
ja siis riigil ei ole piisava potentsiaali, sealhulgas ka majanduslikus plaanis. Et huvitav olukord, et kõik nagu teevad ja pingutavad selleks, et olla majanduslikus plaanis edukas, aga see viib pikemas perspektiivis olukorrani, kui terve riik ei ole enam edukas ja see omakorda mõjutab iga inimese majandusseisu. Kui me räägime sellest pikast perspektiivist. Ja mina väidan, et emadest sõltub meie majandusareng, kuna ei ole midagi, mis emadest ei sõltuks. Ja selle teadmisega me tänase saatega lõpetame. Soovin kõigile head emadepäeva, kes on emad ja kes tahavad emaks saada ja loomulikult, kellel on emad olnud või on, meil Mihhailiga on olnud ema, aga nautige seda nädalavahetust, tundke rõõmu sellest, et te olete olemas, sest ilma emata teid ju ei oleks. Täna oli stuudios Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, Keskerakonna peasekretär Anneli Ott ja mina saatejuhina Janek Mägi.